Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di sini saya menghadiri acara PLM Perkutut Lokal Mania Yogyakarta. Nah, ya, di sini dari uh, dewan duan juri lagi briefing ya, atau lagi uh, memberi wawasan atau, uh, briefing tentang penjurian nanti. Ya. Dan ini acara pagi. Sebelum acara dimulai, uh, pada ya yang yang ini ada orang sama masa ini hadir di Acaranya sangat meriah uh, ini dengan lomba yang sangat tertib dan uh, dengan lancarnya jalannya acara di uh, pagi hari sampai siang hari ini di pasar Teluk di pasar Teluk itu tepatnya di Jalan Gudian uh, di Yogyakarta dan ini para dewan juri yang uh, selalu siap selalu uh, bertugas dengan baik uh, untuk uh, mengawal jalannya acara lomba dengan juri-juri yang uh, sangat handal dia sangat uh, cermat sangat teliti untuk menilai burung-burung uh, di tiap prosesi atau perkelas ini uh, pernah uh, apa perkutut ada yang diturunkan ada yang dinaikkan ini masih Kayu hadir, uh, ini dari Bondowoso hadir, APC Bondowoso hadir, Pak. ini dari PAPI 2000, Pak Mokles hadir Bisa selalu sangat guyup, rupanya sangat luar biasa, ya ini dari uh, Bondowoso Rumah Sekasa hadir uh, Cuaca sangat cerah, eh, sangat mendukung dan tidak hujan di pasar Teluk Kerja pada hari Minggu ini. Bapak Agung Juminten dan eh, Mas Arief hadir eh, dari Jalan Wonosari hadir, Jalan Jalan Acaranya sangat meriah, sangat ramai eh, dan kita bisa duduk santai, kita bisa lesehan santai. Nah ini dari tempuran hadir, dari Kulon Proko perlopas hadir. Ada Mas Romadhon, ada Mas Fendi, dan ada Mas siapa itu, dan ini Pak Joni dari PAPI 2000 juga hadir. Mas Arief, Adam Banyon juga, Mas David dan lain sebagainya, Pak Edi juga hadir. Sangat hadir, dan untuk parkirannya ini sangat luas, untuk parkiran sangat luas dan nyaman. Dan ini Mas Ismail juga hadir, ini Pak Edi hadir akrapan guyub rukun di sini sangat uh, kental sekali walaupun tidak kenal uh, di sini sangat welcome sekali untuk siapa saja uh, bisa menggantang dan tiap hari minggu hari minggu itu laternya ada di sini uh, setiap selain minggu Wage karena minggu Wage buat pasaran buat pasaran di pasar lokal ini jadi selain minggu Wage bisa gantang atau latihan bareng di sini tapi ini ada Mas Teddy sama Pak Muklis dari Papi 2000 hadir ini ada Mastri, Tri Yono hadir juga dan Yon juga hadir. E, di sini saya sekitar dokumentasi e, untuk biar ya ada video yang terdokumentasikan di sini. Jadi Beksyaci juga hadir. Saling tertib untuk menggantang satu burung dengan burung yang lainnya karena apa? E, ini ada beberapa apa bangku untuk uh, memanjat atau untuk menaikkan sangkar burung merpati tersebut. Ya, ini dari Perlopes Sadir ya, lah ini dan Mas Anto juga ada dari Papi 2000, Mas Ismail juga beberapa kelas di sini uh, ada kelas gacoran A, gacoran B, gacoran C, ada pemula A dan pemula B dan yang sesi terakhir ada uh, sistem champion piala uh, champion atau ada Uh, bisa bisa disebut juga dengan best of the best, yaitu di final kan uh, yang, ter, yang menang tidak besar di sesi A, B, C. Terus final di, di sesi champion begitu atau di PUB Di sini sangat uh, apa ya, uh, beberapa burung banyak sekali yang bagus-bagus. Banyak yang uh, manggungnya itu dari awal sampai akhir bagus-bagus di sini. Banyak juga yang hadir untuk uh, sekedar menonton, nah, ini Pak Kudus juga hadir uh. Banyak yang menonton, banyak yang uh, ikut lomba, banyak yang menyaksikan uh, dan lain sebagainya Pas di pagi hari, cuacanya sangat cerah sekali, mendukung banget uh, Ini Mas Ismail dengan uh, kacauan handalannya uh dan di situ bisa duduk-duduk, ada warung-warung tertentu dan ada pakan-pakan burung yang bisa uh, kita beli kita uh, mau beli di pakan burung bisa, dan ada kuliner-kuliner di sebelah sana dan parkirannya sangat kuat sekali memang mas Ismail sama mas Anto juga hadir uh, mantap jumlah gantangan cuma 35 ini, uh, tapi diambil per sesi dengan juara persesi itu sangat istimewa karena apa eh, dengan tiket 20 kita bisa mendapatkan eh, beberapa uang dengan eh, istilahnya diisi di amplop itu eh, banyaklah istilahnya seperti itu eh, dengan tiket 20 isi amplopnya banyak dan di juara champion tiket 20 itu eh, hadiahnya 400.000 dengan jumlah gantangan cuma 35 tapi hadiahnya sangat menarik inilah keistimewaan untuk PLM atau Perkutut Lokal Manis dengan uh, tiket murah tapi uh, dimaksimalkan di hadiahnya seperti itu nah, ini dua juri yang bertugas uh, ada Mbah sebagai uh, pembantu juri uh, dan juri-juri ada Pak Hartoyo, ada uh, Mas Tri ada Mas Rudi ada Mas Eko dan lain sebagainya dengan sistem uh, ini dengan sistem sedotan yang putih itu nilainya satu yang uh, apa kuning itu nilainya 10 yang biru itu 50 dan yang merah itu 100 nah, ini dari peksi Aji ini saling mau menggantang saling uh, bantu membantu untuk uh, menurunkan burung perkutut maupun untuk menaikkan burung perkutut tersebut. Dari tempuran magelang ya juga hadir dari uh, walaupun di sini uh, tidak saling mengenal atau tidak saling uh, apa berbeda daerah tapi di sini uh, guyup istilahnya untuk menggantang untuk uh, bercengkrama di sini untuk saling baur membaur di sini sangat uh, luar biasa. Karena apa? Uh, ini gantangan pakai atap, pakai atap itu uh, terkadang burung itu susah bunyi. jadi uh, orang menyebutnya ini gantangan yang paling ekstrim istilahnya burung mau uh, bunyi di sini sudah istimewa. ini dari perlopes, kulon progo, semangat masnya, mas Fendi, mas Wuldis, mas Ramadhan di sini ada paruh dia ada Pak, ada Mas Arifin, Sebastian, ada Mas Asto, ada Pak Bambang, ada uh, Pak Joni dan lain sebagainya. Bisa menggantang uh, burung berkututnya, bisa digantang beberapa ada lima kelas. Pokoknya. Nah Ini saling uh, apa? mengkoreksi untuk uh, jalannya acara lomba dan penjuriannya pas saya lihat uh, tadi di sesi-sesi sebelumnya ini perkututnya itu uh, manggung terus, banyak yang manggung terus dan uh, banyak yang bersaing, banyak yang istilahnya bersaing perkututnya saja tetapi orangnya tetap gugup-gugup uh, nah, ini mas Arifin Sebastian uh, ada Mas Teddy, ya, Mas, Mas Ismail itu yang uh, dan saya doakan semoga saja ini ada Pak Hartoyo, Pak Hartoyo hadir dan saya doakan semoga saja yang uh, ikut lomba di sini uh, istilahnya membuahkan hasil maksimal untuk membuahkan hasil yang uh, istilahnya untuk nominasi juara seperti itu. Nah, ini rekapan penilaian yang sudah selesai, rekapan penilaian uh, jadi tinggal ditulis poin-poin uh, yang ditulis berapa poinnya dan siapa saja nominasinya nama burungnya siapa nama pemilik siapa poinnya berapa seperti itu ada Pak Edi, Atau Pak Agung Juminten, hadir Mas Bambang, Jalan adik, dan Monosari, ABC Bondowoso, hadir. Sukses selalu untuk ABC Bondowoso okay. dan untuk ABC mas Pak Bakti, Haji, Adir sukses selalu ini dari Karang Recek, Wonosari juga hadir sukses selalu semuanya pokoknya uh, saya doakan uh, tambah sukses selalu sehat selalu uh, untuk menggantang burung perkutut lokal di sini itu untuk uh, apa guyub untuk saling baur-membaur itu luar biasa ini ada Mas Kayok Pak Putut, hadir Mas Wawan hadir Mas Tri hadir ada Mbah Nyon, ada Mas Antok dari Papi 2000 nah, ini untuk menggantang Mas Tri juga hadir saling baur-membaur dengan Mas Kayok